Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina Mamre si lit i belang-belang GBKP enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas jam paksa enda seh ka me kita ku ngorati Kata Dibata kerna bahan PA Mamreta. Mari sope sialoken Kata Dibata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si melias dingen si erkeleng ate, i bas jam paksa enda Tuhan, reh kami ku adep-adepenNdu, ate kami ngorati kerna bahan PA Mamre kami i bas minggu enda. Rehlah Kam ku tengah-tengah kami, dingen bereken man kami kuasa KesahNdu si Badia si ngiani pusuh kami, segelahna kataNdu enda la terjeng ibegiken kami saja, tapi kami pe ngasup makekenca i bas kegeluhen kami. Enda pertoton kami, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas wari enda ibuat arah Imamat 18 ayat 24 seh 30. I jenda iogeken kami man banta kerina, mari dage siumputi i bas pusuhta sekalak-sekalak. Imamat 18 ayat 24 seh 30, bagenda kata Dibata. Ola ipemalketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda, sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak erbahanca maka taneh e la bersih. E maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate e, e maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage. Kerina kam subuk kalak Israel ntah pe kalak asing arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenNa kalak perbegu si ngianisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ya. Sibarem pengogen kerna kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sirang e me kata si la iarapken manusia. Sada pe kita labo merhat ngenanami kesirangen. Subuk sirang erkiteken sada hal, ntah pe sirang erkiteken kematen. Adina sirang ningen, uga dage pengejapenta? Misalken, sirang kita nina ndeharandu, uga penggejapenndu? Ntahna harus kita sirang ras anggota keluargata erkiteken ia enggo leben ngadep man Dibata. Uga penggejapenta? Tentuna kita pasti sedih, kecewa, hampa, merasa kehilangan, ibarat sayur tanpa garam, hambar, la lit nanamna. Bage me adina kita iperhadapken kerna kesirangen. Tapi nawari enda ipeseh kami ate kami kerna sada kesirangen la mahanca aru ateta, tapi justru malem ateta. Kesirangen kai kapndu ya? Labo mahanca aru ateta, tapi ertambah-tambah keriahen ukur i bas pusuhta. E me kap, sirangi perbahanen si melket. Sue bagi temata wari enda. Sirangi perbahanen si melket. Uga kin sirangi perbahanen si melket si imaksudken temata enda? Mari sinen kai nina Musa arah bahan ogenta wari enda. Arah Imamat 18 ayat 24 seh 30 enda, lit telu poin penting si ipeseh Musa man banta. Si pemena e me kap, ola pemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih. Kekelengen ni Tuhan, Dibata si isembah bangsa Israel, bage pe Dibata si isembah kita, e me kap Dibata si badia. Kata badia i bas bahasa Ibrani e me kap kados, si ertina la ercacat, bersih. Erkiteken Dibata pe badia, kita selaku anak-anak Dibata pe harus nggeluh badia bagi Ia. Kebadian e me si ngarusken kita nilahi kerina perbahanen-perbahanen si la mehuli i bas dirinta. I bas ayat 24 nina ndai, "Ola pemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih." Kekelengen ni Tuhan, adi siorati ka terbagesen i bas Galatia 5 ayat 19 seh 21, Paulus alu tangkas nuriken kerna perbahanen si la bersih enda, e mekap erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem, biak-biak si bagenda me si lit i bas kalak perdosa. Bahan ogenta ndai pe itekanken makana perbahanen kalak si la bersih mahanca taneh kena hukum. Tentuna kai pe si ilakoken kita bas geluhta, lit konsekuensina. Mehuli siban lit konsekuensina, la mehuli siban lit konsekuensina. E makana adi siukuri, lalah erkiteken lanai kita geluh sentudu bagi perten Dibata, makana Covid-19 enda seh man banta. Erkiteken manusia biaren man corona, asangken man Dibata, makana iijinken Dibata corona enda seh man banta. Segelahna situasi enda mahanca kita mengintrospeksi diri, mpekena-kena mulihi dirinta. Sebabna corona enda tidak pandang bulu. Ia ngasup mpeseri derajat kerina manusia, bayak, mesera, nguda, metua, seri kerina. Corona enda la banci isogok pake sen. Corona enda pe la banci itami-tami bagi kam nami-nami muriandu i rumah. Tergantung uga carata njaga dirinta. Adina tetap kin kita ngelakoken perbahanen si melket, tetap kita erjudi, tetap erlua-lua, dekahen koyok-koyok i kede kopi, pasti corona enda banci menjangkit dirinta. Tapi na adina kita taat, kita patuh nandangi perintah pemerintahta, pasti kita banci ngatasi wabah enda. Mari, sipekena-kena dirinta, sipekena-kena lagu langkahta, ola sipemelket dirinta alu perbahanen si la mehuli, tapi sipebadiaken Dibata i bas geluhta. Soli Deo Gloria, hanya untuk kemuliaan Tuhan. Sebab guna kemuliaan Tuhan nge makana kita itepana ndube, labo guna pesenang-senang dirinta. Sipeduaken e mekap pakeken undang-undang Tuhan. Kekelengen i Tuhan, bukti kita nggit nirangken perbahanen si melket, e teridah arah kegeluhenta si nggit makeken undang-undang Tuhan. Undang-undang Tuhan intina e mekap kekelengen. Adi sioge erpalasken Matius 22 ayat 37 seh 39, i je jelas ituriken Yesus makana, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Sipeduaken bali ras si e, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Bukti kita engkelengi Dibata teridah arah kita engkelengi temanta manusia. Bukti sekalak Mamre engkelengi Dibata teridah arah uga ia engkelengi ndehara bage pe anak-anak i tengah jabu. Kekelengen i bas agama Kristen ilambangken alu salib. Garis vertikal melambangken hubungen kita ras Dibata, ras garis horizontal nuriken kerna kekelengenta man temanta manusia. Ate kami ngatakenca maka, tidak ada kasih yang utuh tanpa mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Sebab bukti kita engkelengi Dibata teridah arah kita engkelengi temanta manusia. Terkhusus Mamre. Mamre mediate, Mamre terpemere. Adina ngasup kin kam dalanken si dua enda saja, enggo ngasup kam dalanken undang-undang Tuhan bas geluhndu. Mamre mediate. Adina Mamre mediate ningen e, tentuna Mamre nggit ngejapken kai si igejapken isi jabuna. Janah Mamre si erpemere ningen e, e mekap Mamre si nggit ndalanken tanggung jawabna selaku kepala i tengah-tengah keluarga. Labo riahen iakapna i kede kopi, koyok-koyok ras teman asangken i rumah. Tapi na ia memilih nadingken kesenangen dirina guna anak ras isi jabuna. Segelahna jabu e banci jadi jabu si erkemalangen man Tuhan. Janah si peteluken e me kap si terakhir, patuh man perentah Tuhan. Patuh man perentah Tuhan berarti nggit ndalanken perentah Tuhan secara terus-menerus. Ada disiplin iman, ada kesungguhan hati untuk tetap menjalankan perintah Tuhan. Kam Mamre e me kap imam i tengah-tengah keluarga. Kam ibarat jari telunjuk, penunjuk arah man isi jabundu. Kam me kap kepala, wakil Dibata i tengah-tengah jabundu. Selaku imam i tengah-tengah keluarga, kam harus ngasup mabai isi jabundu erkemalangen man Tuhan. Mabai isi jabundu guna sada tujun si mulia, e me kap guna kemulian Tuhan. Mamre harus ngasup jadi role model, jadi percontohen, jadi teladan man isi jabundu. Ya, kekelengen ni Tuhan, tentuna labo ngasup sekalak Mamre jadi imam, jadi tangannya Tuhan, jadi mulutnya Tuhan, adina la ia rembak ras Tuhan. Alu bage, sekalak Mamre harus leben ngorati kata Dibata. Harus leben nandai Dibata, makana ia ngasup mabai isi jabuna rembak ras Tuhan. Mamre si kelengi Tuhan, i bas situasi Covid enda, iakap kami, e me waktu si tepat man banta guna mpegara mulihi kiniersadan ras isi jabunta, guna mpeteguhi mulihi komunikasi i tengah-tengah jabunta. Adi siperdiateken, kidekah enda erkiteken enggo ermajuna jaman, megati sada rumah pe kita, enggo lanai kita siperkuanen. Enggo riahen siakap ras gadgetta masing-masing, ras sosial mediata masing-masing. Asangken cerita-cerita, asangken nuri-nuri ras anak bage pe ndehara. Mari, arah pandemi Covid-19 enda, kita ras-ras njaga kebadian geluhta, bage pe njaga kebadian isi jabunta. Stay at home, nina. Di rumah saja. I rumah saja. Mari sipakeken waktu i rumah saja enda guna mpegeluh mulihi ibadah i tengah-tengah jabunta, mpegeluh mulihi persadanta ras Dibata. Jangan-jangan Tuhan ijinkan Covid hadir segelahna kita ras isi jabunta sepengodak sepengoleh reh erjimpuh mindo penampat man Dibata. Kita yakin pandemi enda pasti berlalu, sebab labo lit si abadi i bas doni enda. Kita yakin badai pasti berlalu dan di balik hujan badai pasti ada pelangi yang indah. Kita yakin i balik pandemi corona enda, Dibata enggo nikapken si mehuli man banta. Mari sirangi perbahanen si melket, sepengodak sepengoleh kita mempermuliaken gelar Tuhan. Amin. Genduari bengket ka me kita ku diskusinta. Diskusi si pemena, penungkunenna bagenda. I bas ayat 26 seh 27, kai nge maksudna negeri e lanai bersih? Jawapenna e me kap negeri e lanai bersih i bas ayat 26 seh 27 maksudna e me kap negeri e dem alu kalak si nggeluh lanai sentudu bagi peraten Dibata. Ia erbahan si la ngena ate Dibata, menduaken Tuhan. Ia erbahan perbahanen si la mehuli, erlua-lua, la ia sihamaten, lanai lit kekelengen i tengah-tengah bangsa e. Si peduaken, sue ras kinata si lit, uga nge caranta njaga kebadian geluhta rikut ras komitmen guna penanggulangen perbahanen si melket tah pe penakit sosial? Jawapen si i bas kami nari, si harus silakoken e me kap, kita harus jadi penegak kebenaren ras keadilen guna memberantas masalah-masalah sosial si lit i tengah-tengah geluhta. Adina pe lit anggota keluarganta si terlibat, mari siijinken pihak si berwajib guna mereken sanksi man bana. Bagi nina kami ndai, kai si ibahan kita lit sanksina. Adina lit anggota keluarganta terlibat i bas narkoba, ia pe harus menanggung sanksi arah kai si enggo ibahanna. Segelahna lit epek jera nandangi turang ntah pe seninanta si terlibat kasus enda. Alu bage banci kita secara berlahan mengatasi masalah-masalah sosial si lit i tengah-tengah geluhta. Si bage me PA Mamrenta i bas wari enda, mari ras-ras kita ngelakoken firman Tuhan si enggo jadi perenungen man banta. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sebab enggo ka iatankenndu kami guna banci ngaloken kataNdu enda. Alu bage Tuhan, Kamlah si mpegegehi kami, si mpengasup kami, makana kataNdu enda la terjeng ibegiken kami saja, tapi ngasup ka pe kami makekenca i bas kegeluhen kami. Ertoto ka pe kami Tuhan, nandangi situasi bangsa ras negara kami i bas paksa enda, Kam Tuhan, si mbereken sepang pulah man kami, segelahna banci ka pe Tuhan pandemi corona enda dung i tengah-tengah doni enda. Janah banci ka pe Tuhan kami ras isi jabu kami sepengodak sepengole reh ku rumahNdu si badia guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. Kerina kegeluhen kami, kami serahken ku bas tanNdu, tek kami Tuhan, enggo iberekenNdu si mehulina nandangi kegeluhen kami. Enda pertoton kami, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. PA Mamrenta enggo dung, Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus.